Matamgi Manipuri Wari channel asibu tambiriba Machaibemma taram nokjari. Ngasisu mahausango 21st Centurygi Machaibemma kolomdoi suba tangkak amok buduna lagjari. Mayam punna taminarasi. Panangali ayukdo. Chawragna pung ahomlom taramlani. Pumamam libani. Dendia hingdo sangthanu yeng ningai tumhaudabagi hamjuktada kana tumkhalakli. Sangthanu di makeup thorakpadagi tumbayandaduna hiptuna dumak lairabani. Amuk so nakana tumliba Dendia yengli. Isisina tumbadu ubada panaguina yengduna le nukmi. Thong hanglukpagi makhol tabaduda sangthanu mangang thangatuna thong lairiba adomduda yengli. Soso tawduna chatpagi makholdi adum tai. Wari sungangangdi. Sangthanu hiplambadagi phamladuna ngayangamukle. Asum lairambadagi sangthanu Braden mamasanomduna tapna kauduna hongdokli. Tapcha. Braden mamintu urum tawraga nama pangduna aray kay sugalaga yenglakli. Kidarag isa na. Mapanda kanana mga sayri dumjal. Wasungangdi. Nang faba tamna balay uramni. Sangthanu na khwaidagi hainadaba khwaidagi kijaba maongni Braden hairakliba tamna mahaiba wahaido. Peri tawaduna atudi kamain tawni. Hawal moy ngarang inupado umta hawdose. Madi khangamni. Braden magi peri maithongduda mamit kaloy na singkri. Makut kuning na sawduna magugdo ngakladuna nagmi yenglakli. Hawkalomi damja. Braden gi mamamdo paiduna jingkhatnabagan na honari. Braden ni tamribado machi phawba lengde nukmi haribado mangonan muktagom adumak yengli. Sana pirakan seran duran wakan kanaligo ayuk sadaibo. Sangthanu perambadagi jablepi mit anidodi thonglomda mangak thangat kirup yengli. Braden pangna hawgate sangthanu na tawribado adum yengli ma. Sangthanu Braden na mungingagduna hawgalo mapana thuosimi. Nang pakradi kamay daw diba? Mi mali, lai pataba mandi. Maduna yung wasawgal. Gidro, mahanggulo mi damja. Ako tupain doon na bugjing. Braden suandagdi, jing ni baduyan doon na tam na hanggalagli. Anido mapanat horagli. Tongjaw mapan bado hang doon na layramli. Anido tap na mapanat horagli. Ujik ama na lang na kong lagpagi makol doon na sangthano kang break kang na Braden na kang konsili. Sana. Ujik nimi. Sangthanu kalambado amang pathadokduna karahandokduna lepli. Anido na mapan na layringay ngarang makoy na lang palambi adomdagi nupama makoy na layrimado tamu janglagli. Asum nagsilak pada uri makoy nga ngarang mapamsida punalak minakiba nupado ni haydo. Nupado makoy nga managda jangsando na haydo. Ngasi chatpa yapiraroy hayang ayaw chupi batari. Braden nung ngaglapdaw na kayga. Kasi nagador ba? Ngarang na highway blockade tawkre. Ay na ngarang mapan thokpidaba na khangdaba oibani. Hawjikti khangpani jathoklan ngasiti. Wahaido hairamlagu nupano jangkre. Sangthanu hairibado gyan tadraduna Braden na mangang thangatduna yenglakli. Braden sumatawdo khangladuna wakhal tanaba ningthin hairakli. Lambido. Akhona yimnungnaba jatkadaba lambido. Aduda gari tongaga jatkadabada. Gari chemba yadena thinghawra hairiba. Hayengbodi jatpa yarni. Asidi sida layron harambani. Gari haiba kaino. Chatpadi khongna jatana kay tongdana jakadoiba. Hayeng ne tongnaga khangma baby. Kaino baby haina. Baby haidine wahang bathangna yam phabai thagat wain. Lo ngangta tumusi. Ay tumba okdream. Ahingda kanagi wakal khandana layon. Nongalaga mutongga haisiba. Ahing ay ngarang ni thabagam jel. Nang nakhangdabay wan. Lo, ay dumgi. Nang amuk sangmula. Angang machadong na tumba sangoni. Oh, yang ngang nahalida. Ay napamadam na ngay bra. Amuk pamaningira nang gise. Haibiyade kayda amuk ribijin chat haningira ba. Amuk ningsing na ba. Yare, nathan ngang hawra. Sangthanu manglomda parpat jangkre. Braden sonok minakre. Laibada tari nungmada masok mapamduda wakal na di khandaba natte yumgi magi ipagi
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯄꯤꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯊꯩꯔꯗꯨꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯉꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯦꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯋꯥꯉꯝꯅ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯤ ꯋꯥꯉꯝꯒ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯒꯗꯤ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯍꯧꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯏꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯥꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯍꯧꯔꯦ ꯄꯨꯝꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩꯅ ꯈꯔ ꯐꯔꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯤꯒꯠꯄꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯅꯔꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤ ꯂꯟꯉꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯔꯜꯁꯄꯨ ꯂꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯔꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯟꯉꯝꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯄꯥꯕꯣ ꯇꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯐꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯁꯣꯐꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯅꯩ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯄꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯄꯔꯃꯤꯁꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯅꯤꯅꯤ ꯃꯅꯤꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯣꯝꯗ ꯆꯥꯔꯜꯁꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯃꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯉꯛꯄ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯆꯨꯝ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯝꯂꯞꯄ ꯑꯃ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯟꯉꯝꯁꯨ ꯆꯥꯔꯜꯁꯁꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯂꯤ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯎꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤꯅꯤ ꯂꯟꯉꯝꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯤꯒꯠꯄ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯃꯥꯎ ꯚꯤꯂꯦꯖꯇꯒꯤ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ 5ꯃꯨꯛ ꯔꯣꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯁꯤꯕꯤꯂꯤꯇꯤꯁ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯆꯤꯞꯇꯨꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯔꯤꯖꯟ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯤꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯆꯥꯔꯜꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯣ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯅꯤ ꯈꯨꯟꯗꯨ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯇꯤꯒꯤ ꯐꯦꯁꯤꯂꯤꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯪꯕ ꯃꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯅꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯅꯁꯨ ꯎꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯧ ꯊꯥꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯀꯝ ꯑꯣꯏꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯐꯧ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯐꯧ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯂꯟꯉꯝꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯎ ꯕꯖꯥꯔꯗꯗꯤ ꯐꯧ ꯌꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝꯁꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯠꯄꯅꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯐꯧ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯁꯔꯆ ꯋꯥꯔꯦꯟ ꯑꯃ ꯏꯁꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯒꯗꯕꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯒꯕꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯄꯋꯥꯔ ꯄꯥꯏ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯦꯡꯛ ꯃꯨꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯝꯃꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯕꯅꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯐꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯄꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯀꯦꯠ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯆꯠꯂꯁꯤ
ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯠꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯕꯗ ꯇꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯉꯟꯗ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯁꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯣꯏꯐꯥꯎ ꯊꯣꯛꯎꯁꯤꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯊꯣꯛꯎꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯅꯦ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯕꯨ ꯀꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯄꯤꯔꯣ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯈꯨꯕꯣꯝꯃꯨꯛ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯈꯨꯃꯤꯟꯃꯛꯇꯤ ꯌꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯁ꯭ꯀꯔꯠ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯁ꯭ꯋꯦꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯏꯠ ꯀꯂꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯅꯤꯀꯔ ꯑꯃ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯦꯡꯂꯤ ꯂꯤꯠꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇ ꯍꯨꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯁꯦꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯈꯔ ꯒꯦꯞ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯄꯝꯅꯧ ꯅꯧꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯁ꯭ꯀꯔꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯁ꯭ꯋꯦꯇꯔꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯝꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯆꯠ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯏ ꯃꯩꯁꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯊꯦꯛꯀꯠꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯝꯆꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯅꯣꯛꯏꯁꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯈꯨꯝꯗꯕꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯂꯣꯝꯗ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯈꯨꯝꯗꯕꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯂꯣꯝꯗ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯒꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯟꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯔꯣ ꯃꯤꯌꯨꯅꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯑꯣꯡꯒꯦ ꯖꯁꯟ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯃꯉꯛꯇꯨꯅ ꯒꯦꯠꯇ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗꯤ ꯅꯥꯆꯨꯡ ꯂꯩꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯤꯌꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯒ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯨꯞꯂꯛꯂꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯑꯃꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗꯣ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯆꯨꯞꯂꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯃꯤꯌꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗꯣ ꯈꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯞꯅꯞꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯆꯨꯝꯕꯥꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯨꯞꯂꯛꯂꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯑꯔꯩꯈꯩ ꯄꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯁꯨ ꯍꯟꯗꯦ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗꯣ ꯁꯨꯛꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯁꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯁꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯌꯥꯇꯣꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯪꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯆꯨꯞꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯨꯈꯨꯝꯍꯦꯟ ꯈꯨꯝꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗꯨ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯀꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯨꯞꯂꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯣꯝꯈꯠꯂꯛꯏ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗꯤ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯑꯝꯇ ꯊꯝ ꯅꯪ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯧꯔꯦ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯑꯁꯥꯏꯐꯥꯎꯒ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯀꯥꯏꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯣ ꯊꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯏꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯤꯒꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯕꯨ ꯄꯝꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏ ꯅꯥꯒꯦꯠꯇ ꯐꯠ ꯆꯨꯞꯂꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯏꯔꯥꯡꯅꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ
Nungna tawraga ay dum yinga layo hayro. Os kaino nang haydo ba? Sukto kanune. Sukto ini da irang tawraga sukto abani da ay somna thamoy mahilang. Chandadana luina paraga nangona hujig haitharadi nang. O yare. Adom yuni tham. Mamdawri naida. Poraga bujay ka khalid. Aduso mangda podoi nangandaga pora. Adu haraga amta pogase. Asi haraga pamlambado makada thamlakle. Aduga makada ningkhang pamtharaduna mangangtulay thoragduna singthano de yingladuna. Law. Nang tamcha ay gisanasi amta pothagi. Tamcha asang mo sinangawi. Ako'y kundagi mapan thorakpaday nangawi tamcha. Ko nangangoyari. Kolo ngay. Ngamara. Ay ba nga machadaw na? Oh. Adidi hujik irang macam-macado amuk haurage. Milagani. Ko na po. Braden do pamlambadagi phok hawkalakle. Aduga singthano di makut ani do paiduna. Magi mangagdagon hal. Magi mong do singthano wangang bagam tenang hawdi. Makwang do khara kontharanga singthano bo magi langganda walang ngatalaga nukut kitawbada. Che. Braden do para mamakutumadi tamna thadoragli singthano di hay thadoragbaga Braden ganaganda kangin illaga handogduna lately. Braden auction aduna napi machado da yengnaga nuna jese pobiyo da ngasay ni ngay dawri nangan cheda hekta tongkhalai neme tamcha angang napi machado makot na machan kumduna tektika nokli nokna maso hayrakli aidi ibong na ichegi khot phabado ado ino hawida ijan michingmal chala silaw yari ahum da moli chungmai adom da sumka khalakli mi khara chakli hau pham chungmai adom da ni ahum da chakli wadu singthano bu obada thengnaba khudingna lona yeng phajabagi bo yenglira natraga atopa kari maram ba leibano ibong makaram da umangdoi na kumsina yai makado bang oina leiro makade phauhaude phauthadi ahom da mo makha pang na kum tharagli singthano gi makot na jena pairi brede mine ngagan hele jena paisen ba matana to phum khangda bai prok chak tu na namai do kino na kumjin se sana koi thor ga tamcha kaina kumjin se ga asidagi una ba pasina kumjin jira una na kumati kamai na mit ukani pong ichai udaga na aina ba machale dana adudi kashuwani ngai oidida ichai masino pase kasi ngawrban wari sabayar is masi yangam silak tawine yari tamcha tumin chalasi oh aisa ngawani haraga tumin leiro siro singthano khumatan dana khumdre ngasi ngarang sida bredena tawkhalak liba maongsi magyan tade angang na pidumadi adidogi matongda nukmi mangthaduna chatkre tamcha nang kino madawre akhoi khonda leiringai duga yam khenare ahoma myam am leire mi ngang se samningamani samningamo he ai kem hongdawani nang neng bhaida tawini munning oh hong yam hong nang songida adaiwani irang ga tawsilai du nengod tamcha nengona tawi do so irang tawsilai ra hawjing mung tawsilakani koina sarukdana irang palakpase airang hita tawning eba si may maong nahiraga irangoy na dambira ingon. Tapna, murum son ba daw nahaybani. Meron makot na somlang ba do thadok laga singthanong ni kwang doy na kolak ni. Irang kara sa daw dayapon tida. Kaino, nagsima sa dambi ni matang. Irang do ni manuoy rin irang daw na di nagsinabamanda ba ni. Ay tamchan haydo, gyanta na matabag matang balagi. Jinahay ba sinong di ko. Hawjudi ut bahawraw asi haraga singthano gi mangda phatlep sel singthano maning haifet haladuna kaino tamcha sana ai tonga magirol do ya story kamay tongre aduna mistong dana ba ai wangangar tabang na loin ulet hawjudagi di singthano mamelaw thogduna breden de yenglatni tingang